Nangona kukho iinzame zokunqanda iziganeko zokubhubha kwabakhwetha, eli siko liyaqhubekeka ukuphula iintliziyo zeentsapho. Kubanjwe iingcibi ezingekho semthethweni ezilithoba susela liqalile eli xesha lolwaluko. Intlekele lesikuyo umsasazi kuba kaloku thina silisebe khange sibe kanti siyilindele lento. Minyaka lena sihlala sisenza onke amacebo ethu sikhupha intonga zethu ezisemgqubeni ngenjongo zokuba pha siqinisekise into yoba ungabikho mntwana ubhubhayo. Kungelishwa ke xa sifumanise into yoba pha 17 labantwana bathe basishiya kule sizini. Ukanti iinkokheli zemveli nazo zivakalise ukungaxoli. Siyabongoza ke ngoko ukuhlangula abantwana bethu kweli nyala nakwesiziheleku. Sikwazi into kokokuba abakhwetha abasebesele bona kungabikho namnye awuthi enzakale okanye asishiye esenza isiko esizingcayo ngalo. Abazali babongoza ukuba bachazela abakwantsasana ngeziganeko zokholiswa kwamakhwenkwe ngokungekho semthethweni. Abungile Yankees, kwiindaba ze-SABC.